Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu shaˍ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3 te leh 6 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 3 te leh 6 hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, mawˬ maˇ hpehꞈ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve toˬ laꞈ k'uˉ nawˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ leh, nawˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ canˇ paˍ te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ tiˇ pehˍ laˇ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ geh bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, nyi loˬ uˉ peunˍ a shaˉ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve teꞈ tu la ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gu teh taˍ ve G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ g'a na g'a henˇ g'a yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha uˉ peunˍ a shaˉ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hawˉ teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi 2026, September ha pa 6 nyi, teꞈ tu la ve shinˉ nyi, G'uiˬsha ve awˬ nyi, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, teˇ chiˉ le le teˇ geh bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ. Teˇ hkui hpaw teˇ hkui hoˆ, k'ai ve laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ. Teˇ hkui k'ai teˇ hkui hoˆ leh teˇ hkui hpaw teˇ hkui hoˆ, k'ai ve laˬ ve kaꞈ maˇ sha. Taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve, hpu ca shi ca ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maꞈ hk'eu ji leh awˬ bawˆ daꞈ tuˬ ve, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ gu chehˇ ve ngaˬ hui sha taˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngeh chaweh k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ, g'a veuꞈ g'a deh hk'aˇ, hpu shi hk'aˇ, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon te tuˬ ve kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, ce k'ai yawˇ k'ai leh luˬ k'ai sheˆ k'ai hpawˇ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ awˬ lawn lonˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh henˇ yuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn ehˉ ngaˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hpfuhˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, internet sha taˇ awˬ lawn hk'oˆ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ lonˉ 12 pawˆ hpehꞈ taˉ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn, liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a g'aw chehˇ hehˉ. Naˬ beuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve chaw awˬ shehˉ g'aˇ awˬ laˬ g'aˇ, awˬ ha laˬ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a shoˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve naˬ beuˬ lonˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ lehˬ, Covid 19 naˬ beuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi kaꞈ hpehꞈ la ve awˇ ngaˇ ha pa gaˬ-oˬ ve yoˬ. Awˇ ngaˇ ha pa gaˬ-oˬ leh jehˇ yuˬ hehˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ heˆ lawˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la leh, k'awꞈ pehˉ tawˆ la ve chi awˬ maˇ jaˇ sheˍ le. Ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ sheˍ-oˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi ve lehˬ, daꞈ la hk'aˇ aꞈ kehˉ awˬ meuˇ awˬ meuˇ luˬ k'ai chehˇ ve hpawˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ ve yoˬ. G'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ daꞈ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai hpawˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ hk'aˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˍ g'awˇ k'ai taˍ peuˬ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 91, awˬ to ehˉ 3 te leh 6 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn ehˉ ngaˇ lawn teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw peh jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ maˇ daꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw peh jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ, k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ k'ai puiˉ leh, jaw k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ jaw k'ai g'a tuˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ ve yaꞈ k'aw ceh huˉ a ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai cawˇ leh naˍ, chi ve teˇ caˆ k'ai cawˇ leh naˍ, fuiˍ pehˍ maˇ g'a leh yaꞈ k'aw ceh lo huˉ a leh dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ maˇ duiˬ-oˬ. Hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai tuˬ ve fuiˍ daꞈ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 37 awˬ to ehˉ 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw, hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai cawˇ ve, hk'aˬ ve teˇ caˆ maˇ k'ai cawˇ ve htaꞈ teˇ yanˇ le le teˇ nyi le le beˆ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ maˇ g'a suh k'ai tuˬ awˬ pon, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo leuˆ yuˬ leh k'ai puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ maˇ g'a, leuˆ yuˬ maˇ g'a, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ to ehˉ 23 awˬ hk'aw lo a shehˇ k'oˆ g'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hk'aˬ ve yaꞈ k'aw, hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai cawˇ ve beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ, sheh maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˇ htaꞈ ceh, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh nyi leh leuˆ yuˬ k'o, ngaˬ hui ve shiˍ aˍ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ a loˍ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ k'o lehˬ, cawˇ kaꞈ cawˇ tuˬ, yaꞈ kaꞈ yaꞈ e tuˬ, maˇ oˬ ve lehˬ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai leh, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ g'a gaˬ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ, sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ. A shu htaꞈ g'aˇ va tuˬ le. Caˇ tuˬ kaꞈ haˍ la ve, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, naˬ beuˬ teˇ maˬ maˇ peuˬ heˆ kaꞈ, teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la chehˇ-oˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ. Hpu shi ca kaꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, shaˉ naˉ kaꞈ hoˆ, cawˇ yehˬ kaꞈ hoˆ, laiˉ ceuˬ shaiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ ve, k'ai ve laˬ ve awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu htaꞈ g'aˇ va tuˬ le. A shu htaꞈ nyi ma uiˍ tuˬ le. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawꞈ ehˉ 5 te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ga laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ, mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 121 pawˆ biˇ ve awˬ tawꞈ ehˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˉ lawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga htawˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, ha lehˬ law law, awˬ g'aˇ g'aˇ law law, ngaˬ hui awˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ha pa, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ cha htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chi awˬ tawˇ veˆ yehˇ ve yoˬ, tawˇ pa haˉ yehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ k'o teˇ ceuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, maˇ shuˍ daꞈ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ to nyi ma co ha hkui piˍ teˇ piˍ le le htaꞈ G'uiˬsha lehˬ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ yaˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tcuhˉ yaˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkui maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, a maˆ hkanˍ chehˇ, ha lehˬ law law G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ joˬ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a chehˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Chi pa taw taˇ vaˇ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ zuhꞈ hpehꞈ ve, taˇ hkui kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a dehꞈ zuhꞈ hpehꞈ ve g'aˇ jehˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve le. Nyi hk'aˇ hk'a suh mehˆ cuˉ a leh, mehˆ k'uˉ hoˆ daꞈ leh, g'aˇ jehˇ hpehꞈ ve zuhꞈ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ joˬ leh teˇ pawˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a. Nyi hk'aˇ suh law law hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ jehˇ hpehꞈ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ k'o, 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawꞈ ehˉ 11, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hawˉ a ciˉ teˇ taw k'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh peu laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, caˇ kuiˬ mui kuiˬ, zuhꞈ kuiˬ chehˇ kuiˬ, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehˇ peu laˇ taˍ ve k'oˆ ve, chi lehˬ nyi hk'aˇ suh law law g'aˇ va g'a ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn na yuˬ henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh nawˬ shiˍ la chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ tehꞈ teˇ nyi le le chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ lawn teˇ lawn, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la heh la biˇ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la heh la daꞈ la biˇ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shehˆ law teˇ law teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ehˉ tiˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh. Co ha hpawˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ehˉ ceh ve awˬ htaiˍ awˬ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ tcuh le. Yaˇ ehˉ ve awˬ htaiˍ te leh, yaˇ nehˬ ve awˬ htaiˍ te leh, uiˍ la heh la kehˉ la ve, daꞈ la ve chaw hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ taˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ yaˇ ehˉ ceh tiˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la daꞈ la biˇ la tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ sheˍ le. Teˇ hpawˇ lo hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ k'o maˇ g'a ciˇ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, teˇ hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo uiˍ la heh la kehˉ la daꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ chehˇ ve, yaˇ ehˉ ve awˬ htaiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, uiˍ la heh la kehˉ la daꞈ la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ htaiˍ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ chehˇ ve, uiˍ la heh la kehˉ la daꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ kaiˍ ceh tiˉ maˇ chehˇ tcuh laˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ kaˬ lo ceh tiˉ, teˇ htaiˍ lo ceh tiˉ, yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ yanˇ aꞈ kehˉ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ peˬ la pa la leh uiˍ la heh la daꞈ la, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e uiˍ la heh la kehˉ la daꞈ la tuˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ leuˉ leh na g'a la ve teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ leuˉ leh shiˍ la chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma luˬ hk'aˬ ma sheˆ k'ai leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ htaˇ G'uiˬsha haꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ daꞈ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui leuˉ leh maˇ daꞈ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo leuˉ leh maˇ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui geh lo teˇ ceuˬ ceuˬ G'uiˬsha g'a tuˬ haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ ve lehˬ, yuˬ tuˬ awˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo tawˆ la chehˇ ve yoˬ. 30 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taweh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la leh g'a zuhꞈ-e ve htawˇ, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'aw lo g'a zuhꞈ-a ve htawˇ, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ bon chiˇ mvuh a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 22, 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ shawˉ le le mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ ve awˬ yanˇ cawˇ jaˇ le. Teˇ shawˉ le le mvuhˇ nyi tawˆ ve awˬ yanˇ cawˇ jaˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ ve awˬ yanˇ cawˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ shawˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo mvuhˇ nyi g'euˆ ba la leh, mvuhˇ nyi tawˆ la leh, mvuhˇ nyi g'euˆ ba la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, Daˍviˆ jawˇmawˇ yawˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tawˇ hkawˇ, teˇ shawˉ le le G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve. Teˇ shawˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve. K'awꞈ caˉ leh Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 31, ka naˆ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi awˬ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ haꞈ chehˇ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ pon kanˉ te chehˇ tcuh-a ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ haꞈ-a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 31 ka naˆ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˉ leh haꞈ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ hui daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ chehˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ tcuhˉ taˍ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui maˇ daꞈ htawˇ G'uiˬsha haꞈ laˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ. Chiˇ mvuh leh awˬ g'aˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ, gu na-e laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ mehˍ. Nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh ngaˬ hui ve co ha nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ htaꞈ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, co ha hpawˇ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 30, ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la piˇ leh, nawˬ hui ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, a naˍ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve chehˇ sha htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh gu na-e laˇ chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh na g'a la chehˇ-oˬ. Yaꞈ nyi chehˇ haˍ naˍ gawˬ leh tuꞈ maˇ gaˬ leh zuhꞈ hpui hk'aw zuhꞈ-a leh, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ g'a gu chehˇ ve, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ tuꞈ maˇ gaˬ zuhꞈ hpui hk'aw zuhꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ paˇ lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh, gu na-e laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve yawˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ leh gu na-e laˇ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve kuiˬ tawˆ kuiˬ suhˍ tawˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ leh gu na-e laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh na g'a laˇ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ hpawˇ lo maˇ chehˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo jiˆ luˬ la leh, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh, gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ cuˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ ehˉ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ leh, uiˍ la heh la kehˉ la daꞈ la biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma luˬ k'ai htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˉ, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ fuiˍ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw leh nyi ma gu shaˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 23 te leh 25. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˍ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh g'a taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ leh hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh teˇ pawˆ tiˉ bon chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve teꞈ tu la ve shinˉ nyi, G'uiˬsha ve awˬ nyi, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ bon naꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi, awˬ nyi suhˉ k'awꞈ g'a me la leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ geh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve kanˉ te laˇ ve awˬ lawn awˬ bon htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ peuˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ponˬ tuˬ yaꞈ k'aw gu laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ maˇ daꞈ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw haˉ daꞈ la tuˬ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, k'awꞈ teꞈ tu la leh, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ taˉ laˇ ve, daꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ g'a pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ pa-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon a shaꞈ g'a shonˇ ve yoˬ. Awˬ to awˬ shaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh tanˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'a peu-eˬ shoˆ yaꞈ la leh, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ taˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon chi lehˬ, hpu shi vuiˬ yuˬ maˇ g'a, cuˇ caˇ leh maˇ g'a, maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a ve awˬ bon maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve dawˇ law leh gu teh taˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw, ponˬ ve yaꞈ k'aw, venˇbaˆ hpehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon chi htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a naˍ gawˬ gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ shaˍ chehˇ sha ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ daꞈ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo htawˇ, co ha a shaꞈ uiˍ la heh la kehˉ la chehˇ sha la tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ, venˇbaˆ ponˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve a hkaw-anˬ g'a peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, hkaoˍmonˇ awˬ pon leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˬmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui caˇ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ-a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ haꞈ yuˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve teꞈ tu la ve shinˉ nyi, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˬ htuˉ shiˍ laˇ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˇ ngaˇ ha pa awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ ceh hpu tanˇ shaw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Covid 19 naˬ beuˬ chi hk'aˬ maw maw k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ shiˉ htaꞈ tanˬ leh, teˇ shiˉ awˬ pon teˇ shiˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ le le bon hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpu tanˇ shaw leh hpu tanˇ tanˇ leh bon yehˬ lo k'awꞈ tanˇ feu laˇ sheˍ, k'awꞈ yuˬ feu laˇ sheˍ tehꞈ a htoˇ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˍ ve 10 pun teˇ pun awˬ pon maˇ k'oˆ, shinˉ nyi hpu tanˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, pawehˇ cawˬ hpu tanˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le awˬ pon teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ shaˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon shiˉ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'aˉ leh ngaˬ hui g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ sheˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, te hpanˍ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi loˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ nyi kuiˬ oˉ k'oˍ peu keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hawˉ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ bon biˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh jiˇ loꞈ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh bon hkawˇ na chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shinˉ nyi hpu tanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ yehˬ k'a le le shaw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tanˇ laˇ chehˇ ve piˇ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpawˇ uiˍ la mvuh la ve hk'a shuˍ, awˬ baˬ hpawˇ shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ yeˬ yeˬ la piˇ-oˆ, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ-oˆ. Shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a piˇ-oˆ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˍ pa k'ai chehˇ ve htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ, hk'a dehꞈ shiˍ, hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh, daꞈ kehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui htawˇ, daꞈ kehˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ awˬ yeˬ yeˬ la piˇ-oˆ. Vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ leh bon hkawˇ na yuˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ haˉ hkiˉ leh kawˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve kawˆ kuiˬ haˉ hkiˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ Pa G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon shiˍ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˆ g'uiˬ tawˆ kuiˬ mehˆ g'uiˬ shiˆ baˬ laˇ kuiˬ tawˆ suhˍ tawˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu na-e gu daꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ lehˬ ha lehˬ ha k'a, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ha k'aˉ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ a shaꞈ hk'a dehꞈ te leh kanˉ hk'a te caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve naˍ beuˬ Covid 19 pa taw, cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hoˆ k'ai peuˬ. Shaˉ naˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hoˆ k'ai peuˬ. Kanˉ te kuiˬ yaꞈ k'aw k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hoˆ k'ai peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ teˇ htaiˍ k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve yoˬ mehˆ k'o, naˍ beuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw lehˬ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. miˬguiˬ chaw yaˇ kuˬ chehˇ ve kuˬ hkawˇ hk'aˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, a naˍ a gawˬ naˬ beuˬ chi awˉ lo haˆ ponˬ tawˆ e leh, miˬguiˬ chi hk'aˇ haˆ chehˇ sha la hpehꞈ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ-oˆ. Mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ a naˍ lonˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, gu fanˬ g'a tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ peuˬ, g'a yehˇ chehˇ peuˬ tehꞈ, ha lehˬ ve sha tanˇ tawˆ la ve g'a kaˇ chehˇ peuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve sha tanˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve biˇ ve awˬ bon shinˉ sha tanˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ bon naꞈ piˇ ve hk'aw haˆ haˆ vaiˇ chaweh te tawˆ la g'a leh, vaiˇ chaweh teˇ g'aˇ le le g'a juˆ leh, hk'a dehꞈ fanˬ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ Awˬ pa laꞈ sheh hawˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ Awˬ pa G'uiˬsha ve bon hawˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, bon hkawˇ g'a na ve, jawˇmawˇ ve pawehˇ g'a haꞈ yuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ teˇ kaˬ nyi nyi kaꞈ, a shawˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ yoˬ, kanˉ g'a te tuˬ yoˬ, g'a dawˇ nyi tuˬ yoˬ, g'a cuˇ caˇ tuˬ yoˬ, miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ, yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ, kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha bon awˬ pa taw teˇ shiˉ kaꞈ ma, teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh, dawˇ sha gawˬ leh hk'a dehꞈ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ca caˇ daꞈ g'aꞈ dawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve yehˬ k'a, teˇ g'aˇ le le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ to nyi ma co ha shaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ teˇ geh k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ leh bon hkawˇ teˇ geh g'a na hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve lawˬ hkaˇ hk'aˆ, naˇ taˍ piˇ hk'aˆ, caˬ tehˉ to bon hk'aˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ chaweh te chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ hk'a te k'ai tuˬ, te k'ai chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shu ve co ha maˇ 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 g'a sho maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a mehˉ k'ai ve awˬ hk'oˆ, co ha maˇ maˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ, ceˇ cawˬ yaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ bon lawˬ feu piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ponˬ ve hpehˇ ve yaꞈ k'aw gu piˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve, lawˬ hkawˉ k'ai peuˬ ve, chiˇ aꞈ k'ai peuˬ ve, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpaˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ, yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. G'uiˬsha ngaˬ ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a taˍ peuˬ. Nawˬ leh cawˬ ve daꞈ ve k'aꞈ ca kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ ve, tehꞈ daꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ paˍ lo, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ ve, sheˍ.